Kalau kita berniat buruk, lah dibolehan pikiran ke membalih dendam ke orang. Tapi ada je di dalam hati ingin bayo jo kawan. Kawan, yo. Ambo disakiti dek sianu. Padi benar rasul. Kok luko dipisau tampak darah 2-3 taweh penawasan nang nanindak tampak bakeh. Jo betadin nyo sehat jo. Tapi kalau luko di lidah sari ubeknya. Mandanyui kau bun-bun manggaga kerangkai hati di luar mungkin tak mengasan di dalam menaruh dandam. Ambo ka membalik ke orang na menyakiti ambo kau. Ba pendapat kawan? Rupo kawan tadi sawana kawan. Oh kawan, jangan leh, sabar salah. Tak perlu kita membalik. Tak adonan salah sejo dandam. Allah akan menolong kita kalau kita sabar. Itu nan kawan pak yang disebut sahabat. Tapi kalau ada awak mengadu ke orang cuci itu atau yo tu, ndak lalu dandang dilaui didarik tanjaan yo, aso hilang dua tak bilang. Diambil rotan bakabe, diambil karajuit rumpui, iko nan jantan sajar ketek bapantang babalik suri. Pulangan habis lagu taruh tajwa balian sakit hati. Itu tukang sate kawan nama. Megan mengipih. Tukang membanam menawak ke dalam ngarai itu ndak kawan. Jadi kawan itu bisa menenangkan suasana. Ndak jadi dilakukan dong. Niat apa berbuat buruk tadi ndak jadi dosa dah pak. Karena ndak kesampaian. Ya kan?